ແລະຄືເຈົ້າກະໄລລູກສະບອງກອງລາແຕ່ລູກຕາຈຶ່ງເກມາຕາມເມືອແຕ່ຄວຍຄືສະບອງກອງເຊີນແມ່ນແຕ່ເອີບໍ່ຊັ້ນຈະກອງຖ້າສູ້ລູກຕາຈຶ່ງເກຫຼືມະຕູຕາຈຶ່ງເກນັ້ນກອງສູ້ພົມພົນກໍມັນຄາຍຈັ່ງໃດຍັງດັກໂຈລວງໃຫ້ອຸນຕຣາດັດນະຍັງກໍມອງກົມພົນເລັ່ນຍັງກອງດາຢືງໄປສາແຕ່ ແຕ່ໂປໃສກໍຕໍາລືການໄດ້ຈ້າຈັ່ງດັດນະກົມພົນຈະແປກັງຄັງຈ້າໄປຈ້າຕົມນົກຈັດຊິ້ນຫມົກທີໃນປະປອນປະໄຈກາວິຊາຈົ່ງກ້າຍ ລ້ອມມາຊູນດອຍບີສັດໄວເຊີບາດຕອນນີ້ກະປົງຍົ້ມກະປົງໃນກະໄລຍາໂຕສະບອກກອງລານບາດໃຫ້ງ່າຍນີ້ຈະງ່າຍທີ1ຂອງປະຫວັດສາດໃດມັນໄດ້ບານຊິກອງຄ້າແມ່ເດບາດອັນນີ້ນັ້ນບາດຄອຍປີມາປີຫົງຈັກໄຊລົນໃນສໄວຫຽງບາດກໍບານມາພົມເພິ່ນໃຫ້ງ່າຍນີ້ມີເປດກໍບານຈົກມາພ້າກອງລົດດອບູນບາດກອງໄຊລົນລົດດອບູນໃຫ້ ປີថ្ងៃນີ້ទៅបាទខ្ញុំមានបទពិសោធន៍ក្នុងការជីកឡានហើយបាទជាមើងជីកឡានកង់ឡានបាទសបកកង់ឡានរបស់ខ្មែរយើងតំបូងបំផុតហើយដោយតោះគ្នាបានឃើញហើយបាទសៃលុនគឺជាសបកកង់ឡានដែលផលិតចេញមកពីជ័រកស៊ូរបស់ខ្មែរយើងហ្មងបាទហើយថ្ងៃនេះចុះមកទៅក៏បានជួបមួយនឹងម្ចាស់ហាងនេះបាទហើយអញ្ចឹងទេនាំទាំងអស់គ្នាមកជួបគាត់តិច បាទដឹងសាច់រឿងតាក់ទងមួយសាយលុនខ្លះហើយតាក់ទងមួយមុខរបរកន្លែងដូរកង់ឡានផងដែរបាទហើយខ្ញុំឃើញមកចូលនៅក្នុងហាងសតែសបកកង់ឡានផកខ្មែរយើងបាទគឺសាយលុនតែម្ដងនិយាយស្រួលបាទនេះឃើញសបកច្រើនហ្នឹងមិនទៅលក់ដាច់ទេសបកកង់ឡានដាច់តែសារតាម៉ាយ៉ានេះភ្ញៀវគ្រប់គ្រងច្រើនបងចាបើថាគាត់មកដល់គាត់ មកដល់គាត់ស្គាល់ហ្មងគាត់ចង់បានពេលខ្លះគាត់អត់ស្គាល់ក៏ប៉ុន្តែពេលគាត់មកដល់ភ្លាមគាត់ចង់បានអីចង់បានសបកកង់ខ្មែរបាទសបកកង់ខ្មែរចាយើងយកឲ្យគាត់មើលទៅគាត់ក៏ថាគាត់សុំមើលសាច់មើលអីចឹងណាបងដោយសារវាទើបតែចាញ់ចឹងយើងក៏មិនទាន់ថាទលុងទលីឲ្យគាត់ស្គាល់ទាំងអស់ដែរតែគាត់បានដឹងហើយថា នៅកម្ពុជាមានកង់ខ្មែរមួយម៉ាក់ដែលចេញមកដំបូងគេដែលដាក់សម្ពោធជាផ្លូវការអញ្ចឹងគាត់ក៏បានមកដល់ហាងខ្ញុំគាត់ថាគាត់មានកង់ខ្មែរអត់បាទចាហើយក៏ភ្ញៀវខ្លះគាត់មកមិនមែនតម្រូវរកង់ខ្មែរហ្មងឯងគាត់រកម៉ាក់ផ្សេងបាទតែគាត់ឃើញគាត់ក៏កលែងឃើញច្រើនគាត់ស្គាល់នឹងម៉ាក់អីគេយើងក៏ណែនាំគាត់ឲ្យគាត់មើលជាក់ស្ដែងហើយគាត់យកចាភ្ញៀវច្រើនគាត់ យាយតាម៉ាយ៉ានេះគឺលោកដាច់ខ្មែរនេះជាតំណឹងល្អមែនតើបាទបងប្អូនបានមើលវីដេអូចុងក្រោយនេះនៅលើចាប់ក្រហមផងនៅលើសារព័ត៌មានផ្សេងផងឃើញថាអូយរំភើបមែនតើដោយសារស្រុកខ្មែរយើងបាទមានសបកកង់ឡានដែលផលិតចេញមកពីជ័រកស៊ូរបស់ខ្មែរយើងតលតែម្ដងបាទហើយផលិតនៅស្រុកខ្មែរទៀតបាទហើយជាលើកទី1សម្រាប់តែខ្ញុំថ្ងៃនេះមកដូរសបកកង់ឡានយើងមានអារម្មណ៍មួយថារំភើបដែរ លើកទី1ឯងពុយមិនដែលបានជីះយើងធ្លាប់តែជីះផកគេឡើយយើងបានប្រើសបកកង់ដែលយើងផលិតនៅក្នុងស្រុកតែម្ដងចំណុចហ្នឹងបងខ្ញុំជាអ្នកលក់ក៏ខ្ញុំលក់ទាំងរំភើបដែរហេតុអីពេលភ្ញៀវមកដល់អ្នកខ្លះគាត់អត់បានរកកង់ខ្មែរឯងបាទគាត់រកកង់នេះកង់នោះហើយដល់ពេលហើយយើងក៏ជាខ្មែរអញ្ចឹងយើងណែនាំគាត់ដែរយើងបងនេះកង់ខ្មែរតំចេញបងចង់សាកប្រើអត់តែយើងលក្ខណៈជាណែនាំមិនមែន បង្ខំឲ្យភ្ញៀវប្រើគាត់កែសម្រេចចិត្តរបស់គាត់គឺលើគាត់ហើយគេច្រើនភាគរយ95%គឺគាត់សម្រេចថាប្រើកង់ខ្មែរអូវ៉ាអ្វីដែលយើងមោទនភាពគឺយើងលក់ដោយថាយើងឃើញសន្ទុះនៃការគ្រប់គ្រងរបស់នេះថាខ្មែរដែលយើងសាងនិយាយថាខ្មែរស្រឡាញ់ខ្មែរហើយយើងជាអ្នកលក់យើងឃើញអតិថិជនមកគឺអញ្ចឹងមែនអញ្ចឹងយើងរំភើបណាបាទយើងលក់យើងលក់ទាំងរំភើបបាទអានឹងជាចំណុចដែលថាខ្ញុំ ចង់លក់ច្រើនហើយចំណុចទី2ដែលខ្ញុំដាក់កង់ខ្មែរច្រើនដោយសារតែគុណភាពបាទចាគុណភាពកង់ខ្មែរល្អមិនថាចេះតែលក់ហើយនិយាយឲ្យល្អអ្នកខ្លះនិយាយអ្នកលក់មិនដែលថាអត់ទេទេតែគេបងតែប៉ិតវាត្រូវហើយអ្នកលក់ខ្លះតែអ្នកលក់ដូចខ្ញុំមានចំនួនដល់ឆ្នាំហើយទៅលើការលក់អញ្ចឹងគ្រាន់តែកង់ចេញមកខ្ញុំដឹងហើយខ្ញុំចាប់ហេតុអីបានខ្ញុំដាក់ច្រើនដោយសារខ្ញុំជឿជាក់លើគុណភាពចាបាទហើយជាទូទៅបងប្អូនជាច
ួបបញ្ហាហ្នឹងដែរអត់ចាស់ដែរនៅក្នុងពេកបងពេកយើងបោះទៅមានអ្នកចាប់អារម្មណ៍ជាច្រើនសូម្បីតែបាច់បូនពេកក៏មានអ្នកសួរដែរបាទគាត់សួរថាសង់កន្លែងប្រហែលយើងប្រាប់ទៅវិញបើយើងធៀបថា 100% មាន20ទៅ 30% ដែលគាត់និយាយថាហេតុអីកង់ផលិតក្នុងស្រុកថ្លៃជាងនាំចូលបាទចាចាស់ដែរគឺយើងឃើញអញ្ចឹងបាទហើយយើងឆ្លើយតបទៅវិញថាម៉េចចាស់ដែរយើងឆ្លើយទៅតាមការប៉ັດបងដោយសារតែខ្ញុំឆ្លើយទៅវិញថាដោយសារតែគុណភាពហេតុអីបាន
con máy thay chương con chân thôi còn con thay dân vậy mặt chân anh á cái tay này vậy chân hay nhầm ha bon để xa tại côn độc hiệp hay say lún cứ chia sổ bỏ con tim môi đây một lần nó không sập bạn mẹ đi kèm bố đi chân dân chân ai bia nó là bay chân dân còn thở ca đau từ lúc côn độc hiệp đài côn độc hiệp là ó lúc ra tại chậm lại thay đắng buồn tịt đài bạn ấy tha con ní bia tại lại thay chương con tại lại tiếp tiếp đời xa con ní cứ phần lớn làm bay được được bón ban cho tư ổn chạm đáy còn non trên lỗ đỏ rốt vọng cha cha rốt thần bà tê ở chạm đáy với con đập hiệu viên là o hay mình bén đấy ha bởi xua thật lấy khăn ọt ọt tê bọn bà hạ tà lấy gặp bất ai bà hạ bà hai kia bởi xân là ha lơ chỉ muối con chân mạng muối chỉ muốn tui ta vậy tích tui vậy đại xa ấy ở con chân khác có cơ viên mà tam côn độc hiệp đại tam mạ tam côn độc hiệp mà bên ơi ta con chân mình lõ ấy miên con chân mạ lõ được cái này con thay còn chồng miên mạ lõ mình lõ được cái này chẳng cái nào không bà ấy đấy cứ chia cả lại luôn số bỏ con là để luôn ta chân kê và tam mờ này cuối khơi số bỏ con cho nên đây và sân để bong thác số luôn ta chân kê được mà luôn ta chân kê nó còn số trong hôn trong vận tải chặt tay nhưng ta cho rồi ngày ra đó là nhưng còn món trong hôn lên miên con đã ở dưới để xa tài để cô sẽ có tổng rời ca đây chà chẳng đó là không hôn chụp đẹp càng khăn chụp đẹp con khăn để cô hàng mình chà để xa sống tung này ca quan trọng bắt nhiều chờ nó bỏ mà sẽ nhiều màu đạp làn nhưng lụa đạch xay lên phòng bấy tao cũng muốn làn cái màu nó cái màu hổ xay lên sợ bỏ con hoặc không ai đây mà đâu đẹp khác đi nhầm vậy trong vòng đẹp khác hai sắp phía rồi màu còn qua mỏ ai dân xua quan tới quan thắc quan qua ta mà ta chẳng á đại dương sầm khôn đại bồn đẹp đại obscure dương này non tới cứ quật rồng thơ nó cài vô đầm đó dương này non từ bốn quật vào đó quật đôi tham quật mạng rô mạng xây dương bảy dương tham mạng này nè thế nát quật rô mạng xây dương dồn dương miền dương miền nó kia ta ở đẹp như miền luộc tạo mà mẹ cho ra một chân dương trời quật mờ hai cái dương ban này non con mai đại trái đôi dương vậy băng bồn dương ban trong tại này non dương ở đây quật không quật ba nè tay nó bê quật mờ tới quật nè ta sẽ nhảy chân bóng quát dương dương khơi tao viên lươn đến tên á quát trong ban là nó về cà phê mà táo dương lược càng ai quát mơ hả năng ấy kê càng mày thế chừng mà hai quát bông này mệt im thèm bố điểm cà phê hai quát mơ chân tới quát ta sẽ nhảy chân bóng quát cứ lươn bóng cái thằng ở đây đâu còn mày vậy chân bạn nhưng chỉ hai chỗ đạp lan nhưng đứng lũ đạch còn mày của một lan này nông nông lũng pê đang bị sụp hồn màu á bóng hay cà ta ấy để thu hồi quát sầm lại chưa còn mày nên tầng này bà tam chất nhóm nhóm cà tha và chia chôn mai quát cà tha quật rụp đá ni chật nhom nè lụ em á bờ sân chỉ nhom nè tính có nhom nè lắm ha sọc mai vô ở đây miếng cọng mai ấy hay say lớn cứ bed in Cambodia lực chỉ cọng được bốn kì hay cơ su bọc mai đi cơ su bọc mai bọc lật bọc mai bà cha hay đúng chắc cái lời mai chắc lời mai chắc mình chân bed in Cambodia chân ban này ha quật sờ lạnh chiết như những vậy mà thay quật sờ lạnh chiết hay bia mình bén ha sờ lạnh chiết có một tay mà mưa cọng su ăn lỏ su ta quật nhồi hạt chặt đá anh con đồng hiệp có lò đài hay sạch bia bia mọt mua thông bị cột xung bia đi khách xuất đó bông chà chặt đá anh con mới tam chặt đá anh hay dương ảnh miên sân bằng không còn đế cứ cao sẽ nhảy chặt lưu nhiều bà đó thế thôi về luôn đi cứ chưa có đây sân không vui thông mình thế này nhưng cơ ta ôi xong tại sao nhẹ luôn đi là sở bọ con lan luôn đang hay nhẹ luôn bà cây luôn tiết bà có bà cây dễ dây chìm thì sẽ nhưng đồng hợp nó về là con tha quật chỉ nè luộc quật một phơ quật về là bàn luộc con hoặc không ai á hay nhôm chỉ nè prà ngày đang mặc đồ con lan buồn đấy và cứ rom vui tha dễ đúng một phơ là sai hai đấy bia chỉ con rồi bọc không ai dương đại tăng thì nhôm thôm máu lâu đó lời nhỉ prà con lan đấy tăng thì con mà tô con lan cứ lúc thì mui hơi thọc kê chặt đánh bao nhiêu sau mà thay lại nhân thực hiện hai đấy bàn nhôm một phơ chặt đánh nhôm luộc là nhà bên đọc cho nằm anh đại ở nhiều đại quật chôn chiết bỏ được tệ chiết sẽ chôn chiết cái này quật ma quật hay năng chụp con quật ma quật thở quật hay rất là quật chân này của anh quật đó thằng này quật nơi thèm bố đi tại quật hang xuống thì miên căng chụp con ọt miên căng gầy ọt chắc mấy người ta ô cái sờ lạnh chết kế nó kế đó kế tranh bị bật tế kế hai cái nơi ta con trô và là ta pha bọc kế à quấy đấy nhóm thơ nhóm giấy tam tốt cứ nhóm đồng thơm nó bây đấy nhóm đơn thang căng mai đã luộc đài thua dưng lập đó ha mai thuộc bật lật căng với kia đài miền trung hàng cố bên đi thèm bô đi nhưng giống có tay ta sờ máy lụa chẳng cái đây sờ máy thằng ai nam với máy dương là miền phẳng máy lụa đồng kề hay chặt tay dương là prao ban prao bao dương tôi chôn chiết kê cái chòm cái tay mà đo sọc dương nó kề rô mệt in theo riết mệt in cho con này hay chôn dương là nơi sọc máy hay tay dương mình prao à là bọt tại bật lật nơi sọc máy và thấy bật tao nghe ban từ mưa video cái đi mặc hai môn à
và đó thì đừng khơi về đúng cho cơ su đại hỗn trạng quạt tinh mau pi cơ su phát mai chứ anh đúng nhâm cơ tha và sẽ mẹ bón bón tha cho mơ mà cha sẽ ca cơ su á có thử đồ còn la nè còn nó khơi sai luôn này cha thử đấy của con nè nè đang bay lực tuôi con đấy và bia bia trần đánh chớ nó bong và sân dương cần pi xe tập kịch bên bia chui cho ra nền nền chạy sai nhà lử xe tập kịch nông sọc dương pi con mà phải buôn nhưng cần tha bia của bà rô gang như vừa nó bê đài dương miên ca chui khi miên trong tới dương cầu và tây dương cầu bia mình đào những lắng cầu bia ai dương mau tinh tinh chấm là bạn thấy như ní giờ hao cui phà vin cha cui phà vin cui phà vin tọt ní đài trong mà đố mau thì mau là sao nhưng tăng thang quát chi nè lụa chân áo ai còn lụa con sờ bọ con hoặc không ai mua ní lụa đánh mình tên bạn ai đó ní máu và con chi miên ai chứ chớn chớn môn đó là chớn lên nhé à lên tôm lên tôm cha chân tay ở trong hôn quan tâm ta đã sống hôn hay chặt tay việc con mình lên khổ bê của bàn tay lên đã tranh mau mắn để bô bao nhiêu miếng tăng biệt lên tôi sẽ mẹp đôi Bruce lô đó lên khung lên lan ấy kì lan phó lan ấy có miếng này bằng bụng bằng vấy bụng một thay có miếng này lan kèm hồi chân có miếng này và chân dưới đua mà con không thông có miếng là tin đi thấy chắp ra một bó này dù này nhưng chắp ra tăng tí tí bố ăn đọc bấy nhưng vì con đọc bấy và chấp đam từ bố miền cái đây số máy mấy mùi nâng con là miền cái đây số máy tha nâng phải đánh hàng để xa chặt tay nơi ní ca nhóm ba luôn bố tôi thầm là đẹp kèm mày thì kèm mày để lấy chỗ là mày thì kèm đọc mày và kèm đọc mày dạ cái đây số máy cứ dương trong phải đánh hàng hay dương trong để xa kê chung mua quả dương cứ dương lụa mấy dương lụa đôi chồng bố chặt ớt nhiều và rồi xoay rồi con là o là o mà má cặp bất ở nhiều khác còn cho lắm tham mà là bấy cứ lỏ đại sự việc nhom nhả lúa nhom tay cả này nó nhiều thả đây bỏ cặp bất bây giờ mơ ta tam con đập hiệp men mà là bấy bia sách cái lỏ ấy ta tổng lấy bia bên lấy bấy để sang brand name chả để chặt sai nhiều máu phải chọn có quật tập ca phải dồn bao nhiêu ca sự việc chất bọc quật tách nơi đặt quật quật chưa chạy lời dừng chả để xa dương lụa du cho năm hay dương có miếng môi chờ nó tin đi đài bởi vì chập tam từ bốn có bài ấy mà lấy lụa tay chứ lấy lụa tay chứ cao chăm đâu được không vậy bố đang đọc bài để xa ấy dương mà toàn miên nhiều chả chặt tay nhiều toàn miên nhiều tay ở phía có mình bạc lắng đây xa xa thì tăng vào dương thì dương tét luôn ai dương ở phần bạc hoặc là dương lụa tay tư cái đơn dương thì còn mọi chuyện chắc mình nhóm không bị áp hang thuộc ai ở miên kê chung muốn học bọn để xa dương nơi tin đi là hồn bà chân dương lụa tăng thì tập vốn lụa tay chế lộ tờ lấy bàn tiền đấy bàn tiền thì sai luôn đấy mà tới bàn tiền mua vậy bà chân lụa tăng thì lụa tay à lấy lụa lộ tờ bàn tiền mua và bọn con đây tập vốn lụa tay chế hồ si lụa tay chế màu đồ càng là nỉ màu đồ hay xua mỗi một cha nè lụa bao cái lụa nè lụa bao cái lụa mong ấy là hôn màu đỏ tiền đấy sai luôn này có phòng lụa nấy dương hơi nhạt nhiều khi trở lại quạt châu màu nó cứ xua họ để sai luôn tôi nhâm vậy trong bong vì an toàn từ lũng từ lề để an toàn đến hai quạt qua cũng nhiên đôi mà là bay để tay chặt đấy nhạt khác quạt màu quạt mưa ta mặt bàn tại sao quạt mưa bị đổ hay quạt tò quạt mưa bị đổ hay xong bay đặt nông thế quạt chan mà cứ quạt đào sao bị đổ đài xa miền cam họ chỉ cho ra vậy vì con không ai bỏ dưới con có số con phải chọn nâng trở lại bố ca giấy con nhẹ phơi bị ố con nâng trở lại vậy chứ con chan châu phê vậy chứ chặt đáy xua bị chọn màu mẹ hay bữa sân chụp nhiều con chi tam lư đi còn con đại môi dương vì môi máu con máu giấy tóc bông nhưng ở đây lụa căng na đài của lụa đôi căng nâng ấy thì giấy tam thoáng để ta vô to vì dương tới đây nó nẹp phở nẹp phở nẹp màu nhưng mà đây lụa căng này để tập lẹ móc như ở xôn sang cho tạo bổ để xa tại nhung cơ tha đi mũi con đập hiệp với co lõ đi phí để xa tại con cơ tha chui lượng tầm cao như thế này phải chứ bông thì sáng bạn mơ video cao thì nhóm hay trong ca nghe chọc từ hỗn trạng sai luôn này và phải từ mơ tam hay xem tiếp thì sáng tóm thế phải còn là mơ video ấy cót mơ đã khơi nhà video ấy tập đi là cót mau món á cót mơ ấy kì còn là cót mơ sạch mơ sạch vậy yeah. Tập đi sạch dương mà chơi sạch dương là o bằng sạch là o hay vậy tư nhẹ đại cuốn sạch lạnh khang còn lan sạch lạnh lan cót hòa cái lấy cót đâm sạch mót sạch
lõ con được hiệp viên lõ hay mưa tới cả lá với có sạt chiếc xe cả lá cả lá khác con mạng khác ai vừa mắc kho cả lá tại sao kê cái thà thơ tới kê tổng rơi sọc kê á tập về đấy dương tổng rơi sọc dương sọc dương cái đàn còn ai thơ được kê cả lá tập về chắc con mưa nó có sờ lạnh mỏng còn đã nó có thắng còn cho nặng đại đôi nhôm vậy chân tha đâu về đại dương cả lẽ con mưa máu con viên miên chọn mạng nơi tam luôn chẳng ai bóng nát còn chẳng ban mạng đi mạng đấy dương còn vô còn mưa đài ca cũng đã chất cái lương nhiều dương ban từ lâm tay này rồi tập về dương còn tập lẽ mắt vẫn thắng nó vô là cam chỉ đã không ai đã không ai đó dương kinh dễ tháp đã không ai tới mới và tập này đi và về luôn mau đi kéo video ban còn lan nhưng cần tháp video mũi đi ai chia cầm lắng chất mũi từ đó bóng ôn đại có bông hồ si và là tập học không ai dương hay con lan đi chứ cũng mà luôn vui lo mình tên là xa khuôn được phim hay tăng nhẹ luôn có số lụa này bạn hay nhung thằng không tha video vui đi đừng chụp rồi nhảy bóng bôn lại có bông chi lan đó như thời tiền nuông như mỏ con tro con lan không ai hay nhung tâm ta đâu hơi thế hay tổng học như sạm mà đâu mới bạn chỉ mở ta với bài ná và tay chẳng ná nhung khơi nhẹ lụa cứ quạt miên thảm bô khang ngon nó không ca lụa hay con miền này đi chạy xe đánh đầm đón tỏ đi ai mà hộ ban nơi quỳ phà bến đi lời xa chung miền bọn lời xa chung miền chắc nó là tay phương và lời xa chung miền nơi có bài nó là tay phương và tỏ đi mà đón nào tay phương máu nghĩa tới khơi quỳ phà bến này và trong cái đó như thế có đài bà đâm đón đem tư phần áo đấy nhưng mà miền ấy ra đây nhưng mà con nhiều tầng ơ tầng ngôi chắc mỗi thầm đại tay tầng con trò hàng quỳ phà bến dương nhóm hơi ôn đại tay tay mình trao ôi tập máu ấy quạt tay tập xa tha quạt sờ lạnh cả lại dương quạt ăn tơ đô này đó nè pê khác quạt khôi con quạt sốt chân đã căng xuống chim mọi đô cả lại dương anh đang ngay chim mô từ nạp kia đến hai dương lụa đang cùng một chất ở nhiều ôn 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 ô